Küçlü yağmurlar işğal etilgen Aqmescitni kene de qapladı. Yağmurlar sebebinden şeer qısmen elektriksiz qaldı. Yerli sakinler haber eteler ki, bazı soqaqlar tam manada suv bastı. Suv tizlergece, bazı yerlerde ise daa yüksekke yete. Naqliye iflic oldı, seyaat mürekkep, işke yol ise aqiqiy qıdıruvğa çevirildi. Yerli akimiyet an-aneviy olaraq yaramay avanıñ neticelerinen oğraşmay, yolda qalabalıq suv aqıntıları olğan videorolikler içtimaiy ağlarda da yer ala. Bu arada munitsipal hızmetler aqibetlerni tez yoq etip olamaylar, çünki donatmalarnıñ bazıları eksergen ya da bütünley qullanılmaz. Qanunsız mahküm etilgen Qırım jurnalisti Amet Suleymanov gipertonik krizge oğradı, onıñ qan basımı 210-ğa köterildi. Bu aqta onıñ apayı Lilâ Lümanova 29 iyüldeki körüşüvden soñ haber etti. Amet özüni de yaramay duya, köküs ağrısı, zayıflıq, betinde lekeler olğanından şikâyetlene. Sağlığı havflı olğanına baqmadan, işğal idaresi onı koloniyada tutmağa devam ete. Suleymanov Krımskaya solidarnost içün strimer olıp, qırımtatarlarnıñ tintüvler ve tutuvlarını ifade ete edi, bu ise oña eki kere FSB tarafından basım yapılmasına sebep oldı. Yañı ukrain Mangust adlı duşman dronlarını uçuruvda parçalana bilgen cihaz yapıp çıqarıldı. Onıñ suratı 310 kilometr bir saniyege qadar uça bile, yüksekligi 5000 metr, cenk radiusı 12 kilometr. Mangust çoq kere qullanıla, reaktiv dvigateli ve öz evine qaytuv sisteması bar. O, vazifesini becergen soñ bazağa qayta bile. Defender Media haberi kibi, bu Şahedge qarşı küreşte bir sıñırnı bozmaq ve Ukraina şeerleriniñ mudafaasını emiyetli derecede pekitmesi içün yapıldı. Aqyar yanındaki Qazaq buhtası yalıda Rusiyeniñ Pantsir-S bir raketasınıñ yuqarı basamaqları tapıldı. Bu yerde o küçlü patlavlardan soñ peyda oldı. Hersones burnu yanındaki 810-ncı deñiz brigadası ve avadan qorçalanuv obyektleri urulmaq mümkün edi. Qaldıqlarnıñ yerleşken yeri ücüm vaqtında urulğanını ya da özüni patlatqanını köstere. Yerli akimiyet vaziyetke fikir bildirilmey, amma içtimaiy ağlar vaqia yerindeki fotoresimlernen tolu. Büyük cenk başlağanından berli Rusiye 1 million 50 biñge qadar askerini, şu cümleden yaralılarnı coymaq mümkün edi. Tek 2025 senesi başından berli 260 biñ rus askeri öldi, dep bildirdi Britaniya razvedkası. İyül ayında kündelik coyumlar orta esapnen biñden ziyade adamnı teşkil etti. Zararlarnıñ suratı yavaş-yavaş eksilgenine baqmadan, Kreml ücüm areketlerini devam ete, şu cümleden Donbassta da. Bu Rusiyeniñ insan ömründe yüksek fiyatı olğan uzun çatışmağa azır olğanını köstere. Avropa Birligi Qıtayğa qarşı yañı sanktsiyalar qoya bile, Rusiyege dron dvigatellerini bergeni içün. Bu aqta Politico haber ete. Avropa Birliginiñ eñ azdan 15 aza devletleri uydurma şirketler vastasınen komponentlerniñ berilmesi aqqında añlatmalar içün Pekinge muracaat etti. Çin evelkisi kibi Rusiyege arbiy yardımda iştirak etmesini red ete, amma Avropa diplomatları israr eteler, Qıtay yardımınen cenk bütünley başqa harakterde olur edi. Soñki araştırmalar Rusiye dronlarında qullanılğan elektronikanıñ müim bir qısmı Qıtay asıllı olğanını köstere. Brüssel qayd ete ki, Moskovanen böyle işbirlikniñ devamı Pekinniñ Avropa Birligi ile iqtisadiy munasebetlerini telükege qoya bile. Vladimir Putin Donald Trumpnıñ ultimatumnıñ semereliligine inanmay ve Reutersnıñ malümatına köre, oña boysunmağa istemey. Rusiye diktatorı ğalebege emin. Rusiye Baş ştabı Ukraina cebesi 2-3 aydan soñ areket ete bilecegi aqqında haber etti, bundan soñ Rusiye muvaqqat işğal etilgen bütün regionlarnı, Donetsk, Lugansk, Herson ve Zaporijjânı zapt etmege planlaştıra. Bundan soñ endi Kremlge eyi şartlarnen muzakerelerniñ yañı turı başlanacaq. Putin de Trampnıñ qattı areketlerine inanmay, onıñ keçken yıllarındaki qararsızlığını hatırlay. Moskova Amerika Qoşma Ştatları öz-özüni simvolik basımınen sıñırlaycağına, Rusiye ise ücümni devam etecegine ümüt ete. Bularnıñ episi şarqiy yönelişte şiddetlegen arbiy areketler ve topçulıqnı keñ qullanuv fonunda olıp keçe. Rusiye Federatsiyasınıñ Rostov vilâyetinde demiryol infrastrukturasına yañı dron ücümi qayd etildi. Krımskiy veter monitoring gruppası Millerovo yanındaki eski Stanitsa tartışma podstantsiyasına dron urulğanı aqqında haber etti. Büyük yanğın qayd etildi, yanğın 500 kvadrat metrni qapladı. Bu stantsiya Moskva-Rostov liniyasında müim tüyüdir. NASA Firms malümatına köre, yoldaş tasvirleri yanğınnıñ kölemini tasdıqlay. Rusiye akimiyeti bu vaqianı tasdıqladı, amma onıñ arbiy logistikağa tesiri aqqında fikir bildirilmedi. Millerovo strategik şeer, anda Rusiye aerokosmik küçleriniñ aerodromlarından biri yerleşken. Amerika Qoşma Ştatları Rusiye yermayını satın alğanı içün Indistanğa tariflerni arttırmağa planlaştıra. Bu aqta Donald Tramp bildirdi. Onıñ aytqanına köre, Hindistan Amerika Qoşma Ştatları içün faydalı ticaret şerikçisi degil, çünki o, pek yüksek tariflerni qoya. Bu, halqara sanktsiyalar fonunda Moskovanen işbirlikni devam ettirgen memleketlerge iqtisadiy basımnıñ daa bir türüdir. Ekspertlerniñ fikrine köre, Hindistan Washington ve Moskova arasında muvazeneni saqlamağa tırışır, amma yañı sıñırlavlar vaziyetni mürekkepleştire bile.